bha. Agus fuirtú leach na himar hen nniu freisin. Agus cos mar bhóíonn sé sin leach na himar all lá bhfuil scí a bút ag na Gailóga. Nílas go chuna máim tre gus máán an bó An bha agus fuirtú gurtú tá láb so is chuirteachart chun stáisií. Agus bhfuil tú brod las an rud atá baint amach go mar grúpa gur fad agus bhfuil tú agsúla sin léthe pelle. An bhá cé áit nimríonn tú ar an bhern pelle? Anna is an dún agus bhí méid mar leachtaí ha agus leir na fórca. An bhá agus cad capú fin léthe nniu? An ná 6 Jackar An bhá agus chunas mar bhhíonn sé rud a bhuacant an sciad siú an céad rud atá búta ag an bhern seo, na? Se agus tá ansásta leis. Rebecca an dún agus bhí méid mar lá síniam. Yeah. An bhá agus cad capú fin léthe ar sé Dakar? Right, fad agus chunas mar bhhíonn sé rud a bhuacant an scí sin a bhuacant don na Gailóg an céadúir den uirn seo. Right, fad agus creadú go cléthe mór teachsús go luú a bhfuil? Tá, tá cléthe dearnach don pen. Right, fad. Gnáir libh sa bhéit sin?